Hola amigos de YouTube, ¿cómo les va? Bueno, hoy estamos con nuestros amigos del Counter-Strike 1.6, porque les voy a mostrar un mod que hice y de paso les enseño a instalarlo. Bueno, vayamos a la instalación XD. Bueno, aquí estamos en el escritorio. Lo que ustedes deben hacer es ir al link de la descripción, descargar el RAR y extraerlo donde quieran, lo mejor sería el escritorio para mayor facilidad. Copian las dos carpetas extraídas del RAR y luego buscan en este su Counter-Strike y le hacen clic izquierdo en el icono. Ponen propiedades, archivos instalados, buscar, y luego estarán en la carpeta Half-Life. Lo que deben hacer una vez llegaron a este paso es ir a la carpeta Xtrike, Sound y ahí pegan las dos carpetas que extrayeron y listo. Ahora va una demostración dentro del juego. Rodead el gancho. Rodead el gancho. Rodead el gancho. Bueno amigos, eso sería todo. Agradecería que dejen un me gusta ya que estos mods toman tiempo, jeje. Espero que tengan un buen día, recuerden que si hoy no lo tuvieron mañana lo tendrán. Los veo pronto.